感谢，特别嘛，感谢。今天少了咱第二位歌星，也是准备了哈，这条是咱八声的啊，人气歌手唱歌哈，再拍个手，咱FC黄清义。 太凶乐观，那咱们接下来也希望啊，那这里太凶乐观，哎，当宝贝那在丢啊，所有的听众朋友啊，身体健康，万事如意哈，四面平安，一切都顺心如意，大家都好不？好，OK，好，来继续呢，为大家安排下一首歌曲，接下来呢，这首歌进来一个特别的啊。
因为呢，昨晚有个大姐来啊，静怡点唱了一首印尼歌啊。Ada lagu requestan nih dari Cici kita yang cantik kemarin malam ya. Ada semua lagu Indonesia. Saya percaya teman-teman semua yang ada di sini sudah tidak asing lagi untuk lagu yang satu ini. Langsung saja, ini dia lagunya karena lagunya sempat viral ya. Langsung saja ini dia, Ojo di Bandingke. Thank you.
谢大家的掌声，感谢你们的热情鼓励掌声啊！好，来，我们就话不多说啊，继续的为大家安排下一首歌曲。今晚的一首印尼歌啊，静怡呢就来安排一首《花边歌》啊，继续《花边歌》哈。来，昨晚呢，静怡安排了两首歌，都是这个啊乔佑的歌曲。那今晚呢，静怡就来安排一首张雅文老师的歌啊。想必大家应该都非常熟悉这首歌曲了啊，来，一起来欣赏这首《不必看你我》，谢谢。是静怡第一轮的最后一首歌曲啊，第四首《北西西瓜》。
来进一首安排一首比较快节奏的一首歌曲，也是大家都非常的熟悉了啊，再熟悉不过了。来送给大家这首《爱表嫁人呀》啊，来我们这里很会叫的大姐们 ，Happy S 在哪里啊？还有我们的这个妈妈 King 啊，要叫的可以上台来和静一起跳好吗 ？OK， 这首《爱表嫁人呀》。只是真的相爱，只是路边的刚好，若拢是希望，你的希望人无有的亲像稻草人。人生何必是海上的波浪，不是起不是落。风风总把一条天涯海行，三地做定。结婚靠打拼，爱拼啊才会赢。嘿，爱拼才会赢，来送给我们在场所有的朋友。只是时间变慢太，只是路变变刚好。熟悉哈，这里我能听到的有人啊，把都熟悉无啊，那都要给摸摸一下，都收兵加收兵，有无？啊？有人把都熟悉无？Ya, untuk hadirin semuanya dari panitia tadi menemukan ada kunci. Ini kayaknya kunci mobil ya. Mungkin ada yang tadi kejatuh nanti bisa ngambil di dengan siapa nih? Dengan adiknya. Adiknya di mana nih? Oke. Okay. Boleh ngambil di sebelah sini ya. Boleh saya cek pinggir ya, ho. Iya, mungkin tadi ada yang ketinggalan. Ya, kamu siap. Terima kasih. Nai, oh, wala tau sing a siu bo ram sai de biao yan ha. Dong kim sa la ni ke si ha wala je de sa wi kwa si ti lu si ho wala ti pa si ha jing gou chu ni ha. Yi lan de ti do ta mo ta de tau jing, kim de ti hi bin hai kao bi bo ri ke ni je tao wo ya. Ya ta dong xia ho wala pa si ha e Mr. Kevin Chen Xing Xiao.Yeah.
好开心好开心听到你们的歌声，你们的歌声是不是对我来说呢，你们的掌声就是我的歌声。哇哦 OK OK OK。teman-teman jangan lupa ya, Kevin hari ini ada bawa album ya, mau dijual mau jadi hadiah bersamaan ya, oke? Sekarang Kevin ingin bagi-bagi hadiah buat teman-teman semuanya. Aku mau dong yang kayak gitu juga, semuanya heboh dan happy gitu dong. Woo! Itu baru seru ya, oke?无休读着成熟从不散头，男人的时光总跌跌撞撞从走过，放下所有痛苦迷惑，三路靠右为走把酒当歌，mewakili Indonesia supaya kita kasih tahu nih, halo Indonesia juga punya nih Huayu Ge Shou Mandarin Singer dari Indonesia, hey! Jangan mau kalah sama
kita enggak, ya kan? Indonesia juga punya lagu original. Jangan hanya cover-cover terus, ya. Cayo betul. Semua penyanyi mandar Indonesia. Oke, Cisha Lena. Wah. Aku mau nanya lagi, ya. Teman-teman Duri, hanya 50 ribu per album. Dapatnya 2 keping langsung di dalam. Apa hal? Cinta jangan tonton sesi. Dan wajib cincang ke. Ya, duet sama aku. Judulnya apa? Lai Sen Yuan. Lai. Kita siapin mic-nya dulu ya. Mic-nya bagus. Ulu tidak ada duanya. Yeah. Okay. Samsung boleh kayak woman lagi. Koko Gunawan. Oke, Lai Sen Yuan. Lai Sen Yuan. Woman ini sisa musuh-musuh apa? Oke. Music. Ada bisa bantu pegang ini saya, kamera saya. Satu belakang, pegang ke depan yuk, ke depan yuk. Ini satu belakang ke depan yuk. Oke. Oh,
如果有一天无法把你留住，马龙马龙定留言。发现他来读。给他准备八分钟。还有大家看一下，然后马龙马龙，还有各位朋友。转眼就过去，聚散的不散的宴席，这一
喜欢听福建歌是不是？是。对，是啊。
是有一点头子里哈，是不是喜欢听这两位男生的爱曲？是不是？阿子来婆阿下子来，好不好？感恩感恩，送上给大家一首《清闲是个安排》，就给我们的独立的朋友，还有加拿大的朋友，我们的巴雷棒苏拉巴亚的朋友，全部的朋友，罗加达，就是来台雄龙宫对，参加进我们的台雄龙宫的哈。送上给大家一首第二首歌呢，为你们安排这首歌，也是这两位老师的爱曲《独立棒雷棒苏拉巴亚》，希望大家会喜欢这首歌。那请你拿一下球。哎，现在青霞比比来求好不好？谢谢，送上给大家郑柳老师的爱曲《独立棒雷棒苏拉巴亚》，希望大家会喜欢这首歌。希望你能跟我一起收花，小龙虾。那边的朋友，我们都欢迎你啊，好不好？先举手起来，哦哟。
认识的那双娃哈，听起来从刚才没有听到你们的发财声，可不可以听起来听到你们的发财声？你能给发财声好不好？你们太凶了，我来帮你来给天王啊！我啦，妈妈多谢再一次天王啊！我啦，再一次祝爸爸生，你们太凶了，我来帮你来给天王啊！我啦。谢谢，高下先生，你们的发财声听到给发财声了哈！祝你们每个月每个时间都发发发财啊哈！好的，那接下来为你们安排这首歌，就是《The Last Song》了哈。为你们安排这首歌，你们一定会唱这首歌。为你们亲，跟我师干杯，来上我的歌，希望大家会喜欢这首歌。老师，应该请响起感恩，谢谢。不能让咱听别人呀。你听到那声叫声 ，dos， 一动 ，OK。请与我举起杯，跟我一试。想求有的苦，有的甜。
所有热情的掌声，还有你们的红包，你们的彩带了哈。我们第二轮再见面，谢谢。那接下来我们的节目送给我们的金牌是Baik, dan sudah kita saksikan penampilan artis kita di sesi yang pertama. Dan sebelum kembali untuk di sesi kedua, saya akan membagikan hadiah dulu ya. Dan saya persilakan untuk panitia boleh kembali bersama saya, bantu saya di panggung dulu. Kita langsung akan undi malam hari ini. Ada 5 unit kipas angin, ini juga kembali sponsor dari Bapak Aseng Riononi ya. Dan juga ada 1 sepeda gunung dari Metro Ria. Dan ada 1 TV 32 inch juga ada sponsor dari Bapak Aseng Riononi. Dan juga nanti masih ada 2 unit motor ya. Baik, kita persilakan untuk mengambil, mau ada ya. Baik, kita akan menarik undian yang hadiah hiburan dulu. Ada 5 buah kipas angin. Dan saya persilakan untuk locu ajang bisa bersama saya di panggung dulu untuk mengambil 5 iya. Oke locu ho. Rencana nih oke locu ho. Pajang ho, ialah saya lai taiting cile, korang ya goi hadiah hiburan, cile ugoki huangsi, ha ugoki huangsi ha. Nah, esok kan masih ada, cita kok ugo cincuy ha. Oh, ay saya walang henti mei, walang nanti moto siya, sitang walang kau bim baru diukau ha. Ay saya dina, ayo tanu kupon ni, kita ujung pi ha, cinti kupon nembang ngotun, kita masih kok cincuy hadiah. Goki Hongsi, go jeting sepeda gunung, go jetensi sajap di chone, go nengting motor cia ha, jeting sepeda motor revo, ka jeting sepeda motor beat, ya. Lai, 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 aja kubo? Oke, aja mungkin, bo ikin ha, lagi sibuk, kalau begitu saya mempersilakan untuk tamu kita yang dari Siak ya. Aping here, mana aping here di lo? Wah, aping here. Jadi, tata tinggal tu Tom Ferry. Good morning, lo pami. Pingnya, pingnya lain. Jadi, terus ini tu siapa lang? Hadiah hiburan Goki Huang Sising, ha? 5 kipas angin dulu. Okay. Ya, pingnya lain. 5 ya 5 ya 5 kayak aduk-aduk cenah itu sampai ke bawah saya. Oke, ambil 5, ambil 5. Wah, kamsia. Ya, kamsia. Terima kasih. Boleh kita untuk membagikan 5 unit kipas angin. Yang pertama atas nama Evan Dumai ya, Evan Dumai boleh. Satu lagi persilakan. Yang berikutnya ada Ai atau Usman ya, Ai atau Usman Duri ya, silakan. Ini Akeng, Akeng ya, Akeng Sinartani, dipersilakan. Oke, dan yang berikutnya Liana Lim, Liana Lim dari Pekanbaru, iya. Oke, dan yang berikutnya Kiswi ya, Kiswi dari Sudirman Duri. Ah, boleh, silakan. Yang kelima hadiah ini nanti kalau langsung di handiwe boleh langsung ya di dekat kantin ha. Kalau mungkin mau kawe kita saya kali nang catat tane Asia ke tak ke tahu sih kita nang Asia deh nih awal deh kemudian waktu 1 bulan ya boleh diambil dalam 1 bulan ya. Kalau buat ambil nanti kita simpan buat undi awni ha kams ya. Apinya kams ya, terima kasih. Baik, dan untuk berikut kita akan undi untuk 1 sepeda gunung. Iya, ini sponsor dari Metro Ria. Saya persilakan untuk perwakilan dari Metro Ria, Ubo. Wakili ha. Oke, ada yang untuk mewakili siapa? Iya.
Yang dari Metro Ria boleh. Persilakan Bapak Toyin untuk mewakili Metro Ria untuk mengambil satu undian. Ingyalai, lihat ciri hadiah, ciri besi, ciri sepeda, gunung, oh, gunung sih cip ini sih ini. Yang ini ya. Oh, ciri ulang tiup dia, oh, okay, sebelah gunung tu ciri, oh, ingyalai, kalian lihat sini, okay, wah, satu, oh. Yang mendapatkan satu unit sepeda gunung ya sponsor dari Metro Ria, saya persilakan untuk Heru dari Bengkalis. Oh, Bengkalis Benyua, Herunya Titio. Oh, kamsia, terima kasih. Ada mungkin nanti boleh ngambil hadiah langsung di sebelah kiri sini dari di kantin ya. Kamsia, ini terima kasih. Baik. Ini saya bagikan TV dulu ya, satu masih ada satu TV 32 inch masih sponsor dari Bapak Aseng Rianoni ya. Satu lagi kita persilakan untuk Bapak Aseng Rianoni bisa bantu saya untuk mengambil undian atau yang mewakili Erik ya. Erik. Iya. Persilakan untuk Eriknya lah. Oh, Andre Raisa. Kamu siapa wala Asadia Doni. Oh, cabai sponsor di minggu itu sponsor Hokam siap. Terima kasih. Oh? Ya, ambil satu ya. Oke, okay. Ya boleh diambil langsung. Kamu siapa? Terima kasih. Habis ya kita nanti kams ya, ini atas nama Adi Kurniawan Duri Ugo. Oke, bisa kalau langsung dihentimi boleh ngambil hadiah langsung di sebelah kiri atau dekat kantin ya kams ya. Terima kasih dari kams ya. Oke, ini boleh kita simpan dulu dan saya masih ada hadiah, masih ada dua unit motor, nanti setelah penampilan artis kita akan saya bagikan kembali untuk Anda. Dan sekali lagi di sini saya mewakili panitia juga Tokoi Lotsu Kutsupai Gaman Kentime Durie Pingi Wasi Cicu Gua Wui Tan Chiai Gua Wui Cui Sing Di Bo Bo Lim Bo Bo Si Gan Ho Doi Ga Walang Durie King Chia Walang Tai Siong Lo Bo Ne Chiu Chiu Di Hi Bang Horin Tak Ni Tan Chia Sun Di Horin Tau Lo Hing Ong Chiu Lai Tua Sui Bim Ting An An Tua Huat Zai Ho. Kamu siap, terima kasih. Dan sekarang kita masuk untuk penampilan artis selanjutnya bahwa walang pasing di dunia asli cung video ke papoknya di walang pasnya MV Huang Qingyi. Thank you.
谢谢你的红包，感谢你。好，这时间很快啊，又进入了第二轮的演唱。那啊，在这里呢，就要特别的再次啊，说声感谢我们的主办单位，还有我们的头家楼主啊，那里头给楼主也个有咱的班底啊，感谢一号啊，这么样信心啊，上上来这个节目做个这么样努力就好，那破晓响起来，这个会使无伤害咱的头家，头家所有个有咱的班底啊，啊，那里头给楼主，好的，谢谢你们大家热情的鼓励掌声，来继续呢为大家安排下一首歌曲。来，接下来这首歌呢，我就来安排一首国语歌啊，一首大家应该也是都听过的一首歌曲，来送给大家这首《你的万水千山》。来，我先念给你。
我们就继续的安排下一首歌曲。说了来哈，一首歌啊，第三首歌哈，来。我的好兄弟会唱一唱好吗？还有我们的哈爵爷，来，好会叫的大姐们可以上台来一起啊。还有猫咪 kids 在哪里？可以上台来。
来，那这时间很快，一唱唱的就进入了第四首歌，太快了，真的啊，这时间。好，来继续呢，接下来第四首歌，得细数啊，来为大家安排一首大家都会熟悉的一首。
真嘅吼，来，当今沙罗底阿伯第二歌声来唱歌，伫这首第二用飞碟也是爱为现场来唱一首好听的福建歌，送给大家，唱歌好难离，来，阿伯的来帮我吼，有啉酒的来拍破声一下，感谢。水特别唔是，我哋咧行路看咧，咁摇摇无神无神，咁摇来摇去，哈？危险知道？哈？你讲无啦 ，MC 阿勇嘅点淡薄不要紧啦，不要紧，不要紧，欢喜就好哦。来，感谢，当今时啦，我后边嘅歌声啊是准备到嘅泡泡声，火龙花声来，林青霞。
好不好？刚刚那个班尼迪亚，他逃给罗处，好不好？我们一起来跳舞，好不好？等一下，欢迎去我们的妈妈Kiss，跟我们的Hard Ass，要听到哦，这是Group Dance，看大家，一起分享我们的Journey。好的，那接下来为你们安排这首歌，也是福建的歌曲，台湾的歌曲，为你们请接下来《星星之我心》，美少女的歌，希望大家会喜欢这首歌，希望你能够一起喜欢，欣赏，我是音乐请响，请谢谢。 老歌，台湾民歌哦，送上给大家一首《星星知我心》，上我的歌，谢谢。星星尊。
这首歌非常感谢啦哈。那接下来呢，清晨第三首歌跟第四首歌为你们唱，这个是 Horse， 有准备了吗？你们准备了吗？准备了哈。好的，接下来为你们安排这首歌，也是轻快的乐曲，为你们请。有谁知道清晨要唱什么歌吗？有谁知道清晨要唱什么歌吗？继续吗？我忘了哈，换一个曲了哈。就送给大家一首《小妹》，第三个台阶，希望大家会喜欢这首歌，你们的两个一起收花，谢谢。啊，等一下他的小妹就换成青霞了哈，可不可以？可以了哈。
好吧，行了，来吧，来吧。不弄不弄，猫咪弄，猫咪弄，没弄。Thank you.
Becky Becky 的。妈妈扔东西啊！妈妈，哎呀，阿嫂，来来来来来来来来，做会去嘞，做会去嘞，听妈打包的了，等于我找我的了啦吼。阿妈包的，哎呦，我写下真牛牛啦吼。妈妈是呀，妈妈记得妈妈扔东扔东，哎呦，记得什么扔东呢呀？啊，ini program naik musik nggak boleh mulai, program nggak asik ini. Ada penambahan? Happy man, happy man yang mana? Ayo dong mana suaranya semuanya? Asik, let us show music. Komaran dong ya dari siap ya, saya tunggu di sini ya. Masa maaf, let's go make a young kid.
接下来是
感谢给泡泡虾和让美兰的苏嘉玲，感谢哈哇，特别感谢，阿黑娘娘呀。